Be gewch chi well na cwis? Ennill miliwn ar y loteri falle, ma' hwnna'n well na cwis. Reit te. Cloc. Cloc. Aur pur. Cash for gold. 50 punt fyna. Reit te, cwis y raglenni realaeth gan bod 'na noson wobrwyo raglenni realaeth yn digwydd wythnos yma. Ma' 'na reswm. Fi trio ffindo reswm i ga'l dim. Aled a Huw fan 'yn yr un tîm, Hannah Daniel a Tudur fan hyn. Come on Tudur. Chi'n gystadleuol iawn fi'n meddwl. Yndan. Oce. Be' o'dd wnna? 'Na ni te, newn ni symud ymlan. Reit, rownd un, dyna gyd chi'n gorfod neud, 'nai fynd nôl a mlan, nôl a mlan rhwng y yy rhwng y time. Chi'n gorfod cofio neu enwi gymaint o bobol sy 'di bod ar I'm a Celeb a gallech chi. O na. Reit? O reit oce. Reit. Gan ddechre fan hyn. Jordan. Peter Andre. Myleene Klass. Kerry Katona. Come on, Puw. Too much of it. O, you know. Gloi. Jamie White. Christopher Biggins. Gloi. Cerys Catatonia. Ie. Gloi. O, y boi o EastEnders nath hi... Beppe. Ie. Na, brawd. Gianni, Gianni o EastEnders. Joe Swash. Ia. O. Gloi te, sdim lot o amser ar ôl. Joe Swash! Fi 'di gweud e! Ie. O, O, dwi'm yn gwybod. Ant a Dec? Na. Na, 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 na. Reit te, felly rownd un i Aled a Huw. Rownd dau, gewch chi weld llun fan hyn, oce? A gewch chi saith eiliad, dim mwy dim llai, saith eiliad cofiwch, i gofio gymaint o o bethe sydd yn y llun, oce? Oce. Saith eiliad. Saith eiliad. Dyma'r llun. Oce. Reit. Un, o, tri, o, dau, un. O! Reit. O, teimlwch y tensiwn, teimlwch y tensiwn, reit te. Danny Minogue. Buzzer rwan, ie, Rhydian? Buzzer, ie? Ie. Sawl glasied o ddŵr sydd ar y bwrdd? Huw Rees. Un yw'r ateb, cywir. Pa un sy'n gwisgo ffrog goch? Dani. Dani, cywir. Dwylo pa un sy'n sownd yn ei gilydd? Huw. Cheryl. Dani. Wel, ie. Na, na. Y ddynas yn canol. Y ddwy ohonyn nhw. Neb yn gywir. Pa siâp yw clustlusiau Dani? O, Diamante. Cywir. Pa liw gwallt sydd gan yr fenyw oedd yn eistedd tu ôl i Trevor, Dani? Melyn. Cywir, da iawn. Da iawn. Dim clem 'da fi. Pa liw yw paent gwynedd Dani? Du. Cywir. Os 'na rywun yn cadw sgôr, mond yn gobeithio Carwyn yn gweud bod e. Pa liw yw breichled Dani? Arian. Arian. Aur. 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 Felly dyn... Da iawn, Puw, da iawn. Felly pwy enillodd hwnna? Gotta be. Huw ag Aled. Rhowch groeso mawr i Daniel Glyn ar gyfer rownd tri. Dan, mae'r uh, rhestr fyna 'da ti o raglenni realaeth, yn dos? Oes, mae gen i rhestr yn y real realaeth. Nes fi gofod tynnu llun ohonyn nhw, 'di hynna'n gywir? Ie. Yeah. Ges i F yn um, celf gyda llaw, oh, jyst i bwyntio. Mae'n argoeli'n dda, te. Argoeli'n dda. Felly chi'n gofod dyfalu be mae Dan yn neud fan hyn. Ie, ie, ar un os gwelwch na. Dechrau. Ie. Rwan! Right, oce. Okay. Pobol. Pobol. Pobol, da iawn. Da iawn, Jim. O, Huw, cer amdani. Wife swap! Yeah! Reit. Da iawn. Nesa, os gwelwch yn dda. Oce, oce, Fi'n gwybod. O, Tibbs. O, o'n i'm yn llygad oedd Big Brother un, dweud. Na, Dan? Na. Ice skates yw'n un. O! Dancing on ice. Yeah! Hey! Right, nesa. Ice skate to rain oedd y clywed. Cywir, The Apprentice, da iawn. Fi'n gwybod. Boomerang. Ag... Mae'r lluniau yma di brifo. Ie. Kangaroo. I'm a celebrity Iawn! Kangaroo. Un arall, un arall, un arall. Un eiliad, un eiliad i ti. Hwn. Ti'n deall y lluniau yma? Os na unrhyw un yn deall lluniau? Beth yw hwnna? American Idol. Yeah! Yeah! Croeso i'r gêm. Croeso i'r gêm. Croeso. Croeso. O, diolch i'r hwta, chi sydd wedi ennill. O'n i'n anobeithio. Sdim byd 'da ni fel... Be? Ond gewch chi rannu hwnna, gewch chi chwe mis o flwyddyn yn ôl. Felly dyna ni, diolch yn fawr i Daniel Glyn, diolch i'n tîmau. Yay!